Бірақ что-то не то бар ғой оно. Ема! Ё-моё! Да ну, гльбану! Ема! What the fuck? AD Forbes канал на кош келдің, бауырым! Өткен роликтағы конкурсың женіпаздың аты Арман деген жігіт. Арман, сені құттықтаймын, 2000 теңге сенікі, қалаған жеріңе жарата бер. Ал мен болатын болсам, келесі конкурсты жариялағым келіп отыр, достым саған. Иә, конкурс 2000 теңгеге, шарттары өте оп-оңай. Эдди Форбс арнасына тіркелуің керек, және колокольчикті басуың керек. Кейін екінші осы видеоға лайк, және кез келген комментарий, және ВК парақшаңды қалдырып кетуің керек. Иә, міне бар жоғы осы ғана, конкурсқа қатыс, және 2000 теңге ұтып ал. Ал біз бастаймыз. Йо, достым, қалайсың, сенімен бірге Эдди Форбс және де GTA 5 әлеміне қош келдің, бауырым, я. Не дейтін олар, не дейтін, кетіндерші бұлай, е-май-е. Так, е-май, жігіттер, короче, маған, короче, помните, өткенде Ford Mustang. Сөйлесіп болдың ба? Айналайын-ау, кетші ар жақтан, кетші. Ой, мұна мен видео түсіріп атсаң, кеп түсіріп атқан қалай кетті, е-май-е. В общем, короче, достар, көткенде помните ме, Ford Mustang, короче, бір қымбат-қымбат бір бизнес зданиядан Ford Mustang алып кеттім ғой, ұрлап кеттім ғой, сол үшін түрмеге отырып шыққан жоқпын ба, білесің ба? Егер ол видеоларды көрмесең, бауырым обязательно көріп өт, олардың бәрі описанияда бар осы видеоның астында, сол себеп солардың бәрін көріп өт, достым. Я, в общем, короче, сол Ford Mustang-ты ұрлап кетпейін ба, короче? Енді, короче, маған дос бала звондайды да, короче, осындай, мына жерде мынадай новый машиналар, завоздар, сол мужик алып келді. И, короче, ол, короче, мужиктан мен анақты тағы да бір машина ұрлап кетем ба деген ойда тұрмын, короче. В общем, мықты-мықты, мощный деген машиналардың бәрін алып келген сияқты ғой. Енді сон барып екеміз көрмейміз а барып, чё за машина алып келген. Егер онша емес болатын болса, машиналар алмай қоямыз, зачем, бізде Ford Mustang-біз бар ғой. Ал егер вообще мощный машиналар болатын болса, ондай болса, біз алып кетеміз, конкретно алып кетеміз мощный машинаны. Бірақтан да екінші түрмеге отырмаймыз деген ойдамын ғой. Я, жігіттер, сол кісіге көмектесеріңдерші, бағана что-то өзінен өзі талып қалды, я. Сонымен давай сол үшін смело, давай бұл видеоға лайк таста смело, потом бар өзің ойыңды обязательно жазып өт, достым, өзің ойыңды жазып өт, я. Комментарияға обязательно жазып отыр өз ойыңды. Және де достарыңмен бөліс, достым, достарыңмен бөліс бұл видеомен, я. Ал чё там, лайк тастадың ба видео басталмай жатып, достым? Ай, сау болшы, родной. Все, ондай біз кеттік, бастаймыз. Так, отырамыз. Так, шлем киси, Франклин, шлем. О, мінекі. Все, кеттік ал. Мынау здание ғой, мынау здание. Уже кеп тұр ғой, уже ема, мынау здание. Мен қазір, ема. Не машиналар бар екен, номер 10 курик. Так, короче. Так, мусор былай тұр. Ё-моё, но не машина, не машина, Лернала, родной, дорогой. Ебой, ту, нашли, Миша, дед, проще, ты ж нашли. Бәлі болғы басқа. Так, ема, но не ламба, ма ламборджини, он ламборджини, ё-моё, зенторна дейді, зенторна. Базар жоқ, на әдем машина кен, әдем машина кен, ема, шыңғырек кен. Машиналарын құлттамайды тағы мұнау, ема, басын аштырды, ема, базар жоқ, ну, пыр... Ее, звук, тайцай звук, ё-моё, е, базар жоқ, на машина прям супер-пупер керемет, деп айтайын, но не, двухместный ма, не, тек қана, артқы жоқ қой деме, так, нау, ше, супер-пупер керемет, деп айтамайым, бірақ звук деген айырып тұрын, базар жоқ, так себе, короче, так себе, так, нау, не машина, ема, койл, дейді, койл, жоқ, типа Феррари, оно, короче, типа Феррари, кәдіш не отыр, курик, салонды курик, кән. Ну прям таки супер емес такой енді, нормальный салончик қой, короче, енді, супер емес енді. Курик енді тағы да қандай машиналар бар екен, та ламборджини сияқты бір машина ғой, но. Так, курик қаз, салон курик. Ой, мына салон тура анан күнде салон ғой, но онша емес салон, мынандай салондар ұнамайды маған вообще деп. Өзінше шелек болып отырсаң, машинаны тонап атып таңдап жүрсің ғой машинаны, ема. Так, о. Что-то на мужик. Біртүрлі мужик что-то. Осы емес па хозяин өткендегі? Или охрана ма? Опа, келетір, тұрлайық. Так, глушителім бар мед менде. Глушитель бар екен. Не дейді? Атамызға атпаймызға. Достым, айтшы. Комментарияға жазшы, достым, атамызға атпаймызға. Тезірек жазы. Чөтін охрана сияқты маған. Қайт түрмеге бар жүрмейік, родной. Давай, тезірек комментарияға жазшы. Атамыз ба?
Түрмеге отырмау керекпіз. Мил енді, мил, давай, көрек. Аза! Тағы біреу. Ху! Короче, екі охранникті тас қылдық, короче. Так, неге тоқтадың жаңамен? Алпыстайық мен пистолет қой құрсын. Так, мына машина салон, короче, мына машина типа Lamborghini, короче, анаған құсайды екен. Түрлері әртүрлі болғанмен, короче, мынаған құсайды екен де. Так, мынау не, но типа Феррари, о, короче, типа Феррари, короче, есть же. Базар жоқ, не дейді, но туризм дейді, туризмо. Туризмо ма? Туризмо деген машина екен, ема, базар жоқ, базар жоқ. Блин, қайсын алсам болды, мен бірақ машина алып кете аламын ғой, ема, йо. Мына салон көрейік кән. Вау! Е, базар жоқ, дауысы дерзкий екен, бірақ салоны тура, аналардың салондарымен бәрі бірдей чөті. Двухместный екен, короче. Так, туда-сюда сенсорный панель, музыка, не музыка, там спидометр, там туда-сюда, бип-бип-бип-бип, дейтін заты бар екен. Ладно, короче, на машина қандай? На машинан-то, в принципе, салон сондай екен, короче, ну, прям супер деп айта алмаймын, короче, қайсын аламыз, достым, ема, мен түсініп отқан жоқпын, короче, түсініп отқан жоқпын, комментарияға жазып жіберші, қайсын алатынымызды. На машина, е, на машина әдемі сияқты маған. Ну-ка, ішіне кіріп отырып көрейік кән. Ой, мына салондардың бәрі бірдей ма, немене бәле, достым, ема. Саған да бірдей көрініп отыр ма салондары, достым, комментарияға жазып өтші. Что-то не то, бірдей сияқты аларшы. Мына не машина, әшін машина ма не? Ой, мына какой-то әшін машина ғой мынау. Хой, далбаса машина, короче. Эндо деген бір қойды, далбаса машина екен. Ух ты, мынау машина қандай. Қалғандарының бәрі бірдей машиналар ма? Немене бәле, бәрі салондардың бәрі одинаковый ма? Бірдеңке бәрі бірдей ма? Сондай, иә, достым, иә, қалай ойлайсың? Қарашы, мына салонда бәрі бірдей. Блин, мына машина енді айта алмаймын енді. Ши вообще ескі машина ма? Бірдеңке ғой мынау, короче. Блин, что-то отырғым келіп тұрған жоқ та машиналарға. Ема, бүгін что-то машина алмай кетеміз ғой, деймін, иә. Что-то не то мынау машинаның бәрі. Мынау отқан жоқ маған ше. Инфернос дейді. Вообще салондар ескі, ескі какой-то бір машиналар ема, бірақ что-то не то бар ғой мынау. Ема! Ё-моё! Да ну, гльбану! Ема! What the fuck? Сенбеймін көзіме, мен сенбеймін бұндай көзіме. Сенбеймін, нау өтірік, нау өтірік. Біреуің мен оятындыршы, мен ұйықтап жатырмын, мына BMW ма не? Да ну нафиг, на бэха ма, нау бэха ма, да ну нафиг. Мен сенбеймін наған, ё-моё, жылағым келіп кетті ғой. Салонды қарасай, салонды. Ема, базар жоқ. Мен өз көзіме сенбеймін, оятындар мен, болмайды, оятындар. Нау шынмен ба, достым, жазшы комментарияға, нау шынмен BMW деп. Қарашы, на BMW, BMW, BMW i8, BMW i8. Мен өз көзіме сенбеймін, жігіттер, неужели, ема, арада ең дерзкий машина шықты ғой мынау, действительно. GTA-да мынау машина, ео, білмеймін енді. Тура менің ана Ford Mustang сияқты, мынау жалғыз машина ғой GTA-дағы, ема-ео. Родстер дейді, ема-ео, базар жоқ, ема. Бэха, i8, i8, ема, бэха, i8, ема. Эмі көз көзіме сене маядырым, короче, ема, блин. Так, на башынан бәр говно, говно бәр, бәр бұтшыт, бәр онча емес, но i8 маға қатынады, қатынады, өте қатынады. Ема, достым, на i8, BMW i8-ге қалай лайк тастамайсын, родной, дорогой, айтшы. Смело ғой, лайк ғой, лайк, давай, пытырлат жеріндерші на бэха үшін лайкты. Қарашы, түрін қарашы, әшін, симпотия болып тұр ғой, симпотия. Сүйдім, сүйдім, қой құрсын, ішін көрейік кәні. Ема. Дауысынай, дауысынай, ема, салонды қарасай, мынау, ема, мынау, мультимедиан қарасай, алдында тұрған экран, әшін, базар жоқ, ема-ео, нау, әшін, салон, новый ғой, но новый, айдалмаған машина ғой әлі, ема, пробег, 0 сияқты ғой әлі, мынада, ше, өшерген айдак пеген, бірдеті 30 километрді, болт, ема, атакынан қарасайынан, ема-ео, базар жоқ, базар жоқ. Ема, салон бәрі спортивный полностью, екі ақ адам отырады, короче. Емана, айналарын қарасай үшін, ема, полный электропакет, короче. Базар жоғы, ема, наған сындым мен, короче, сындым мен, ема. Қалай лайк тастамайсыңдар, жігіттер, наған, ема, қараш үшін. Ема, ема, былай тұрыңдар, ема. Так, соғамайық на машина, соғамайық. Давай, тез қашайық енді. Алайық та.
На, короче, хозяина черт экен, на, короче, здание, да, джим стикен, хозяин черт экен, жесткий черт экен. Давай, так, главное, соломайка машина. Сидит, тюнинг аппарат, я сразу, тюнинг аппарат, брынче, тота брынче. Хай-хай-хай, басат, куришь на машина конкретно. Емана, вообще полный дрифт, код дрифт таза. Базар жоғы, нанғара, еману, шады ғыну. Блин, мұнандай машинаны енді каждый адам армандайдын жағарын, каждый адам, ё-майы, қанча миллион тұратын машина, миллион, миллиардқа жақын тұратын жақты ғымна машина, шы, ема, базар жоқ, қараш түрін, видын, қарасындар шы, видын. Ё-май, на жер, соқ жер пұңғы, блин, қа, ремонт қалып парамыз, ен, іштен кетпейді бірақ. Ё-маған, короче, нал, сындым на машинаға, мен сындым, ашым бар, сындым. Так. Бумать кит, а сразу тюнинг аппарат нам тисис цвет не узгиртеп, как штык вот составишь, чем берем полностью еще, чтобы она хозяин блими алмазн, да блими гасн сосун бар, нам мимаш нам мимес подеб. Я турмиг отружу миг был машина да еще не брах на машина турмиг отружу желание жив на машина айда ангелет мин. Так что кит, давайте тисис не говори. Ты окажешь кип халдок тебе турмин быхочка. Ты ок, есть ташнер. Калай родной, дорогой. Ема, көрінді машинамды, машинамды көрдің бе? Родной, ема, мынандай машина, ема, қалай тюнингтамайсың? Ема, брат, на машина қақтың алдың? Бір мұжықтың алып келдім, короче, давай тюнингтайық. Так, короче, мы такие достым, ең бірінші, давайте ремонт жасайық, полный фу көтемізді, полный ремонт жасып тастаймыз. Давай мұнаған қалай броня қоймейсі, значит, родной. Так, бұған, короче, аямай броня қойып тастадық тормоздарын. А, спорт тормоздарын қоймаймыз ба, е? Одан кейін бар бампер, қандай бампер бар екен, а? Так, передний бамперлар көрейік. Еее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 
Так, осыны аламыз. Так, артқы бамперларын көрейік кәні. Так, пока надо ештеңке жоқ қоя. Нау. Надо. Мынаны алайық конкретно. Ёма, дырска, о, дырска. Үшінші уровень двигателя қояйық. Дальше даусы грамотный еще. Так, решетка радиатора, дед. Радиатор на решеткасын. Так, уэзинка траверсная решетка радиатора. Клаксон. Так, джигатер, енді краскаға уақыт келді. Краска. Қандай краскаға берем, знаған айтындарш. Она чистая золотан краскасын қарандарш. Ашын әдемі екен, полный әдемі екен. Базар жоқ, бірақ бұған көксе дәріс байтыр ғой енді. Так, давай қазір битик металликтан бір какой-то бір басқаша сәл свет. Қызыл свет таңдаймыз ба? Қандай свет таңдаймыз, айтындарш, джигатер. Қара свет таңдаймыз, анандай. Сәл обзорына қарай, короче, андай бір жақтан қарасаң бір қызылдау, бір какой-то цвет болып тұрады, андай жақ көрін ба? Шетінен қарасаң қара болып тұрады, былай үстінен бүйтіп қарасаң бүйтіп қызыл свет болады, короче. Қандай свет таңдаймыз? Маған осы свет таңдау қиын, жігіттер, так что давай розовый цвет таңдаймыз. Розовый, бірақ қажет жоқ деп ойлаймын, жігіттер, енді ұят болар, енді ұят болар, енді. Так, қандай свет? Ё-моё, достым, жазшы, қандай свет жарасатын на машинаға? Мен что-то соны білмей тұрмын. Сары свет таңдаймыз. Сары свет, бірақ өткенде менің жалпы менің өзімнің нем Ford Mustang-ым сары свет қой, сол үшін бұған сары свет қажет жоқ деп ойлаймын мен енді. Мынау да бір какой-то бір темно-зеленый цвет екен, бір ё-моё, жасылдау бір түс екен. Так, мынандай бір жасыл түс таңдаймыз. Білмей тұрмын, шы қандай түс таңдасам болды. Мынандай бір түс таңдаймыз. Дерзкий түс қой мынау да, бірақ мынандай бір жесткий порог қояйық. Мынандай порог жоқ еді, мынандай фук-фук етіп аппақ бір порог қояйық та. Сөйтейік та, спойлер таңдайық, қой құрсын. Мынау че то не толып қалған сияқты. Мынаны қоя берейікші, ладно енді. Так, подвеска, спортивная подвеска түсірейік. Так, все, жалпы алғашқысы бітті. Мінекей, ебой, атак, ё-моё, сен атак ойнамандыр, ема. Так, міне, әне, жасыл, сары еще дым шығады, көрінер ма дөңгелектен? Ән, қарандар. Так, дерзко ма, дерзко ғой, ема. Так, тағы да дополнительно, тағы да бірденке улучшать етейік. Так, мен оны бірақ мына жерде улучшать етпейді, мына жігіт істей алмайды оны. Так, барайық та қазір енді басқа жерде улучшение жасап көрейік. Ема, ана любой қызды сындыратын болды ғой ана машинамен. Любой қыз ғой әшейін, любого тени әшейін. Ғой әшейін. Иә. Так, мінекей келдік, ема, мен келім дегенше капотым ұшып кетті ғой менің, ё-моё. Так, есікті ашайық.
Ема, достым, короче, қара, нандай, короче, колесасына ауыстырып тастадым, нандай BMW-нің не значок тұрады жан колесосында. Енді нандай үш, короче, үш бұрышты спиннер сәқті бәлепатыр тұр, короче, мощный-мощный көрінеді екен, короче. И қара, номерді ауыстырып тастадым, AD лайк деп тұр, лайк, доджиги. Так что давай смело лайк тастана, БХ-ға шын, i8, БХ i8-ге лайк, қалай тастамайсын, джиги. Давайте, так что смело лайктарын пытырлатындар, және ойларын жазып отырыңдар, тюнингтен кейін қандай болған на машина. Мощный болған сияқты менің ойымшашы. И одан кейін барып, қара, номердан бөлек, одан кейін колесудан бөлек. Так, қара, не қойғанды? Музыка қалай? Е-бой? Қарандар, қаран, джиги, өлен. Оу, самса тәтті. Мороженое тәтті ма, самса тәтті ма? Конечно, самса. Йоу, чё там, джиги, лайк тастаңдар. Достармен бөлісуді ұмытпаңдар. Йоу. Және де комментарияға ойларыңды жазып отырыңдар, достар. Неге десіңдер, маған өте қызық. Оқып шығамын және лайк басамын. Оу, лайк таста. Менімен бірге болғаныңда. Кімнің подписчиктері мықты? Эдди Форбстың подписчиктері мықты. Йоу. Так, что-то на киім менің на машинаға жарамай тұрған сияқты, сол себепті давай қаз киімімізді ауыстырайық барып конкретно. Ема болмайды ғой, ондай ема, мынандай машинамен мынандай киімде жүру деген. Так, давайте кеттік салонға барайық қаз. Саламатсыз ба? Так, маған өте керемет бір киім керек. Так, мына куртка дерзкий екен, осын алам. Мына шалбар вообще тема екен, осын алам. Так, мына кроссы вообще шикарные екен. Ема, кроссы болды, кеды ғой, кеды, ема. Осы ақ кеды далам, короче, тема екен, маған қатты ұнады, короче, кеттік ал. Хорошо, әшін әдемі, я, кроссылар әдемі, смело лайк, оны киімге, достым. Маған өте қатты ұнады, короче, давай. Так, мен машинам, қай қойып кеттім жаңам, есімнен шығып кетті, ема-е. Так, хорошо, кішкене, более-менее, кішкене. Ей, маған не керек? Мен байқамын жүрген адам, маған тиіспесін, түсіндің бі? Яшик қағадап тұстайым алайымды конкретно, ема. Ойнайын депсін, ема, байқай дейтін ұндырға жолама так. Ебой. Аха. Все. Так, давайте жігіттер бір тіке жол табайық. Тіке жолдан давай скоростын тексерейік на машинан. Так, все, кеттік па, жеге? Так, давайте. Опана, кеттік ал. Тікесінен әшін. Мына шеттен дөңгелекті көрдіңдер ма? Осы дөңгелекті айттым ғой сендерге, қана ауыстырдым деп ән көрдіңдер ма? Қалай көрінетін әдемі. Так, ох ты, ебой. Так, базар жоқ. Деді бір сағатына 300 километрге басты ма бірденке болды нау, короче, наушы, бхэші. Так, давайте тағы да секундпен өлшейік енді, на бастына на басқайын қанша. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 секунды жетті. Так, 11 секунды жетті. Еманы, машина еші мощны ғой. Нам басқа машиналарымен жастырып көргірік сияқты ғой. Еманан көргірік болмайды ман, ема. В общем, мінекі джиги осындай, бүгінгі біздің ролик осын мен бітетін болады. Егер де саған BMW i8 ұнайтын болса, смело лайкын таста джиги бұл машинаға. Бұл машина өте керемет машина, және де келесі роликті бұл машинамен не істеуге болатыны маған жазып өт, достым. Гара Чилиаттан жоғардан тастаймыз ба, және өз-өзің қалай ұстайтын бұл машина. Немесе басқа көліктермен жарыстырып көреміз, гонкаға қатысып көреміз ба. Немесе бірдеңкемен жарып көреміз ба, сондай-сондай бір ойларыңды жазып отыр, достым. Жалпы сенімен бірге болған Эдди Форбс, достым, конкурсқа қатыс, родной, конкурстан отып алу мүмкінсің, өзің 2000 теңге сенікі болу мүмкін, сол себепті смело қатысты, одан бір 2000 теңгені отып ал, достым, сенімен бірге болған Эдди Форбс, келесі роликтерді көріскенше, родной, давай смело лайк, видео, комментария, және достарымен бөлісуді ұмытпа, пока!